pasem? Eske ou hit pasem? Eske ou sweet pasem? Eske ou clean pasem? Eske ou big pasem? Sa yo eseye mba wè an ye ki kapte pasem. Nek yo pa tu pasem, tu pasem, hit pasem. Vre pasem ni ale fwa pou depasem. Dak me fey oh. Yo hypocrite no. Nek ki ye grim ba yo ed mi e perfect. Oh. Ba yo problem solo. Epi yo pe show. E peut-être sa yo ti Djodjy bon e pou evik solo. Kanadam ka kanadam, se ge fam apren avan. Pa fwa peri se pou maman, se ge gwa mi m'apren avan. Yo, ge tout si blok avem, bitch avem, nek ki avem, yo kampere, lep kampere. Son opere, a chak la tête tout changere. Tout changere, fok tout possible, da ka revle kampe brem. Ok, yeah, ndekize yo apre chak fam, devalorize yo incapable. Misyon te pou blese, koun ya meto nan are fe la klas. Yeah. Men fay la. Extra Records.